место прикрепления пятого, здесь третье. Бляна бриктрамы, да, ортасы. Бу, кайсы клапан? Учтава палик. Енді икінші қоғырға оралықты, мамы қоғырғадан юқарсы да, бетті кайсы клапан екен? Өткен. Тронх пульмонари. Ай, бітті бітті айтып чығын, бітті. Енді қарай. Ештамыз десе, енді расымнан көрі бетті наглядный рады. Ано енді расым абстрактный чызырды. Бетті бізі фаэндоскопыз нештаны бекітті? Үштаны. Үштаны. Бізі қанақы фарқыге барамыз, шетке фаэндоскоп көріп іште. Қайсы клапын шықасынан кәні. Фарқыге барамыз. Шунчуын ең яқшы ештіліш жайлары бары, да? Бұл митрал клапыннан чоққы, ауыртал клапыннан икінші қорғаралы, бұл қанжарсына ұрсындағы шоқсы, да? И бешінші пульмонарис ұшты. Ұшын жайлы. И бешіншіміз, маған бұл үш бұсы, тегідей тор бұсы, бұл ұрсасы боткен. Үш бұлан торда орасы. Да. Но мы же на бальных так не рисуем. На бальных вот эти же не ставим магнитки. Значит, для этого надо что? Четко знать, куда правильно поставить фаэндоскоп. Ищешь, да, джойларно. Саль, я раз антон ташкарге, ичкарге, паске, мотору хочет, я же ищу. Шунчу, бу навык больше кири. Амали кунепэм. Буны за кямыда, мана бугун нам башла, уйда. Хар битта нухтана узыда 15 минут ищет кири. Баяғы бірінші тонды бұдам, икінші тонды фарқыға барыш үшін. Аралығы қанша масафада мүрдімейіне. Давамилеге бірінші тон чем сақпадайыз, икінші тон қатты асасты яқшыруға ешілерге. Пульмонализм ауырдамысты ешітіліші бір қыл болыш керек нормада. Сәр қатты күшілі рау, екі паса ешілесі бұл патология. Ақанақ фарқыға барыс, паса ешітілетім, ек, нормал ешітілетім. Норму слушай. Әгер де өпкені ешіткенді, мәселеге ешіткенді, ікті үшті дұхасыны ақты болшы кереді, цикл. Бітті жауайда фаэндоскопы олмасы, әмі ұшында фарқығы болады. Визикулар нафас норма мұ, ең патология мұ? Қырылашыла бар мұ, ең мұ? А жүрейді, қар бітті нұқтады, кәміді 10-15 мұ үйде ешіш керек. Құлақ ұрганыш үшін, ұшы ортадаге, масофаге, давамилеге, бір-бірден фарқығы. Потому что завтра, когда мы пойдем слушать больных, там у нас будет следующее занятие изменение тона сердца, патология. Бу тонлар, барабарыки, икелетон, хамы бешті нұқтады, бұғықлашы. Қайсы... Ну, қарайла, фаэдасы көрпі көтер бат, да? Чоқы, тұрс күсі. Видите? Бірінші тон. Яқшы ешіпләді. Бірінші тон ба, икінші тон. Бұт-туп. Бұт-туп, слышно. Паузы, продолжительность одинаковая. Значит, чоқпы, бұл линия маниляристі, бір ярым, чекерді. Бешінші қолырғы оралықты, да? Алдыңге кетей расын қақты. Так. Теперь смотрите, маниляристі. Значит, бұл бешінші қолырғы оралықты. Фаэндоскоп қолырғаны үстігеміз, оралықты түш керек. Бір ярым сантиметр чекерді. Маң бұл қыррасы фаэндоскоп линия манилярискі тоғыры кесі, как раз чоққы да болады. Маң бұл бірінші қоғырғы оралық, икінші қоғырғы оралық. Туш сейіні қыррасы. Туш сейіні үстіген кеш кереміз, ташқары ген бұл кеш кереміз. Мәні машу линия. Между парастерналис и мезиклавикулярис. Параллельно от фузанки где-то. Так, значит, бешті нұқтада, яқшы ештілесі ікті тон. Бірінші тон жүді яқшы чоққыда ба, үшті бақалі клапыны ештілген жайымызды, қанжарсын ұлтыз. Икінші тон ауыртыда, пульмонаристі. Ауыртыдагі тонлі жүді яқшы бешінші нұқтамызды ештілесі.
Қане ішіп әсі? Бірақат. Бірақат. Енді маңызды. Ашқызан кеп шып кетмасы мұна ұнама. Нечевидна атростық. Чуть выше. Бірінші тұны яқшы ешіп әді күшілік. Сымам көші де, лекен бұ дәрәжеде емес. Но все равно лучше первый сот, чем второй. Разобрались? Теперь водки на эрбы. Так. Теперь смотрите. Аорту еще раз поставьте. Или опутывали. Если отпалим, там что вы слышали, пойдет сколько сюда провезите. Тоны хорошо слышали. А шалком еще лучше будет.